Цхьа къе миска нана болх беш хиннай, бӀаьрчча дийнаи бесани. Цун чӀоагӀа безам боагӀар цун цаӀ мара воаца воӀ, Ӏилманхо саг хургволаш. Из зӀамига волча хана дика дешар цо. Книжкаш дешар хоза хеташ, теркам беш дешар цо. Нана гӀадъяха лелар, цун воӀ къахьегаш кхеташ ва бахьан. ВоӀ воккха хилар, кура хилар из. Сона деррига хов, кхы дешар дезац сона яхаш, школа йиттар. Мекха хинна, школа метта ухаш хиннав из цхьаннахьа. Нана къайладаьккхад цо школа йитта. Цхьа дийнахьа лелаш, бӀаргагайнаб цун наькъа тӀа уллаш боккха кхера. Кхера тӀа яхаш хиннай къаьна-къаьна йоккха саг. Сома йолаш, Ӏаьшка ягӀача хьакхе еш йола из кхера. КӀаьнка хийтар из сакъердаме, тӀаккха цо хаьттар йоккха сагага: «Сенна хьекх Ӏа из гӀаж кхера?» «Со йола гӀажа да-кх мах бе», — аьлар йоккха саго. «Йоккха гӀажа мах бе йоал хьо?» — цецваьнна хаьттар цо кӀаьнка велавалар. «Мога дий хьона?» — хаьттар кӀаьнко. «Къана ма йий хьо, хьа вахар тоадац цох». «Са гӀаж йоккха кхерий, са са кхы чӀоагӀа да, безам ба са. Тахан хьекх аз ер гӀаж, кхоана юха хьекхаргья, цхьа ди хьатӀакхоачаргда аз цох мах бе». «Хезадеций хьона, хьа безам хуле, деррига хӀама хьахургда хьа». «А хьо мекъа ва, сона из хов, безам бац хьа деша, хьа зӀамига хьаькъалца ваха воал хьо». Хьа миска нана, сел оццо къахьегаш, къахьегаш йоал из Ӏа дешаргдолаш. Ӏа хетий хьо мекъа лела? КӀаьнка цӀийвенна со Ӏохайта, баккхар аьлар цу йоккха сагага. Цо баь хьехамах кхийтар кӀаьнк, юхаваха школе деша, дика деша волавелар. КӀаьнк воккха хилар, цох хиннав Ӏилманхо саг. Берригаш безам ба, кхета веза боккхача беча хьехамах, шийна хьаькъал хьаэца.